Cuando mueres, escuche, le conoces a Él. Mientras no mueras, te conoces a ti mismo. Por eso que razonas, porque no has muerto. Satanás creía que iba a tener victoria cuando Jesús muriera. Ya tenía la fiesta lista. Pero el error de Satanás, el error de él, fue apresurar la muerte de Jesús en la cruz. Porque cuando él dijo en la cruz y expiró y dijo, consumado es, dijo, la victoria ya está ganada. Te reprendo en el nombre de Jesús, sígame. Y decían ellos, la enfermedad, te reprendo en el nombre de Jesús. Te reprendo en el nombre de Jesús. Te reprendo en el nombre de Jesús. La palabra te reprendo en el hebreo significa parar. Pasó. Jesús nunca buscaba una reputación. Jesús no buscaba ser conocido. Jesús no buscaba el aplauso. Jesús no buscaba las tarimas. ¿Por qué? Porque había muerto. Cada muerte de los que están aquí es diferente. Escuche, su muerte es diferente. Cada muerte es distinta. A Jesús le llamaban borracho, falso profeta, mentiroso. A Jesús le decían borracho, falso profeta, mentiroso. Cada muerte es distinta. Cada muerte es distinta. Lo repito porque así se le queda. Cada muerte es distinta, cada muerte es distinta. A Jesús le decían mentiroso, borracho, falso profeta y quizás cuántas cosas más, hermano, le decían. Cada muerte es distinta. Pero si a usted le dicen falso profeta, si a usted le dicen mentiroso, si a usted le dicen cantas mal, si a usted le dicen tocas mal, si a usted le dicen predicas mal, ¿cómo se va a sentir? Se va a doler. Y si se duele es porque no ha muerto. En algo usted tiene que morir. En algo usted tiene que morir. Lo voy a incomodar un poco en su espíritu. Escuche, sígame. Jesús no vino con autoridad. Escuche, Jesús, escuche, no vino a la tierra con autoridad. Él estaba bajo autoridad. Jesús no vino a la tierra con autoridad. Él vino bajo autoridad. No la agarraron. Jesús no vino a la tierra con autoridad, sino él vino bajo autoridad. Por eso él decía, Padre, los que tú me diste, Padre, no se haga mi voluntad, porque él no estaba con su autoridad, él estaba bajo su autoridad. Ahora, el que está bajo la autoridad, tiene autoridad. El que muere, un hombre muerto, no tiene resistencia. Un hombre muerto no tiene resistencia. ¿Por qué? Porque está muerto.